Yo no puedo entender lo que pasó el video anterior. El video anterior fue horrible. Fue muy feo. Me asusté todo. Se están escuchando ruidos de la casa ahora. De la casa embrujada. Yo no entiendo. ¿Qué está pasando? Tengo mucho miedo, estoy temblando. Tengo toda la piel de gallina, miren. Tengo mucho miedo de estar en esta casa. Es mi casa, o sea, yo amo esta casa, es enorme. Me encanta esta casa, me gustaría pintarla, está buenísima. Pero yo no me voy a ir de acá ni en pedo, yo no me voy a mudar de acá. Me voy a decirle a mis papás, hay un fantasma, vamos a mudarnos. No. Nosotros no nos vamos a ir de esta casa. Tenemos que matar ese coso y tenemos que hablar seriamente con esa casa. No puede ser que ya van varias veces que pasan muchas cosas extrañas. Y lo peor es que odio que siempre nos vayan diciendo, nos vayan poniendo cartas, incluso todos los chicos están involucrados. Todos. La otra vez me parece que Joaquín me dijo, no me acuerdo quién, que a las 3 de la mañana escuchaba ruidos y que tenía miedo. Me parece que era Joaquín, no me acuerdo. Que empezó a escuchar ruidos a las 3 y como que escuchó como que le golpeaban así o algo, y me da bronca que nunca aparecen. O sea, solo mandan cartas, de Tiku, no sé cuánto, ya viene, ya va a matar, lo de la llave. No sé si lo grabé, pero encontramos con Joaquín, con todos los chicos más o menos, ahí en esa punta, allá, una llave encontramos, o sea, qué nivel de ridiculez, qué nivel de enfermedad. No entiendo, no comprendo lo que está pasando. Se van las luces de la casa, se escuchan ruidos, se escuchan cintazos. ¿Qué mierda es? Alfa, ¿no? ¿Qué va a hacer? ¿Qué va a hacer? No sé. No sé quién es, por ahí es un viejo que tira piedra y que le está cagando cintazo a alguien, no sé. No entiendo. Todavía estoy en shock con lo que pasó en el video pasado, que me tiraron una piedra y encontré un vaso. Un vaso de porquería. No puede ser. Eso no entendí nada. Me quedé choqueado. No entendí eso. O sea, no estoy entendiendo nada. O sea, no es que no entiendo eso. No entiendo nada de lo que está pasando. No sé ni por qué nos pasa a nosotros. ¿Por qué nos pasa a nosotros los chicos y nosotros literalmente no hicimos nada? Me parece que la cagamos al jugar el Charlie ese, ¿eh? Yo la cagué. Y mi amigo Gael también la cagó. La cagamos desde ese momento. Encima somos unos tontos porque después acá con Joaquín y Joel no lo pude grabar porque no estaba batería. Jugamos Charlie y se fue revolviendo un lápiz, una lapicera, y me quedé choqueado. Para mí que tenemos que jugar de nuevo el Charlie para no sé, para interactuar más, preguntarle cosas como por qué es esto. Pero es malo porque no sé, una vez que empezás no puedes terminar. O sea, una vez que empezás no puedes directamente soltar y irte.
Tenemos que preguntarle a Charlie si nos podemos ir. Y estoy cagadísimo de miedo porque no sé si hacerlo. Porque yo soy un niño y tengo un montón de miedo. No soy como gran hombre, gran hombre de 32 años que no le tiene miedo a nada. Tengo 11, estoy cagadísimo. La verdad que no sé, no entiendo nada. Están escuchando ruidos. Voy a ver. Están como que escribiendo. Viene de ahí. ¡Ay! ¡La concha de tu hermana! ¡Ay! Dios! ¡Ay, Dios! ¡La concha de tu hermana! ¡Ay, la puta madre! Hay una persona escribiendo. Me parece que sigue ahí. Sigue ahí. Sigue escribiendo. Voy a confrontarlo. Ese pelotudo. ¡Ey! ¿Me escuchás? No te tengo miedo, Mirá. Juemil. Me llevo esto. Chau. Corre. Concha tu hermana. ¿Qué hago? No sé qué hacer. Mira. Verás. Lo estaba escribiendo el hijo de Mil. Estaba escribiendo. ¿Dónde está? Nos recagué a piña. ¿Dónde está ahora? Me pegó. Me pegó un golpazo. A ver. ¡No! ¡No! ¿Dónde está ahora? Se fue el hijo de... Se fue, mirá, tenía la tijera y tenía el lápiz. Estaba así, tenía... Hijo de remil. Mirá, estaba así, estaba esta cosa así, acá. El hijo de Mil lo estaba escribiendo así, tenía el lápiz así que estaba escribiendo. Tenía la tijera, con eso me pegó, me hizo... Cuando lo estaba golpeando con la tijera me hizo así, mirá. Me hizo así en el pie. Me quedó marcado en ese momento. Me hizo así, obviamente con la punta no. O sea, no me hizo ni así, me hizo así. De buena suerte me hizo así de costado, como que me pegó así. Y cuando me pegó, le pegué así y salí corriendo. Ay, Dios. Chao. No entiendo nada. Mira, ahí está el papel que tiré ayer. Bueno, hoy tiré. No estoy entendiendo nada, chicos. Esto se está volviendo muy turbio. Ay, la puta
Puta madre, ahí me... Entró alguien en mi casa, loco. Está suelto. Está suelto porque el hijo de Remil se fue. Chicos, hasta acá voy a dejar el video porque no puedo respirar y todo. No entiendo. Pensé que era algo esto. ¿Y esto por qué está acá? No tendría que estar acá. Mira la regla de 1000. La regla de 1000 que se movió la otra vez. Encima tenía la misma tijera de antes. La tijera esa naranja que yo había dejado acá. La cosa esa, el bicho ese, no sé qué está escribiendo acá. Tenía la tijera. Mira, se escapó. ¿Y quién carajo era, amigo? Estaba como... Era re chiquito, estaba escribiendo así, como que estaba así. Y estaba escribiendo así. Estaba escribiendo así. Como algo acá estaba escribiendo, no sé. Y encima tenía, o sea, como que estaba escribiendo con esta. Tenía la tijera acá preparada como para la ocasión, como para si alguien lo veía. Y estaba como todo tapado con esto. Y tenía, como que no sé ni cómo hizo, pero estaba escribiendo así. Así. Estaba así y estaba escribiendo. No entiendo. Hasta acá voy a dejar el video. Encima esa es mi manta. Es una manta mía de la casa. La robó. La sacó. Mira, mira, mira. ¿Ves? La misma. Bueno. Voy a dejar el video acá. Porque no entiendo nada, chicos. Chao.